Ha, nyan meunyoe lagèe nyan ubé raya musibah. Pakon rugoe umu, rugoe usia, rugoe watèe. Hék tameurunoe, lheueh tameurunoe, ka kon lagèe nyang tameurunoe tapeubuet. Ha. Nyang keu nyoe tujuan kamoe nyoe uroe nyoe, meupeugöt saboh komunitas meurangkul gurèe-gurèe muda, tameusaboh, tameujuang, keupeue? Supaya tanampakkan bak masyarakat bahwa sajih gurèe nyoe hana geumeuyuh-yuh sabe-sabe gurèe geuh. Nah, bèk seolah-olah bang kana saboh mie agam han jeuet lé na tamong mie agam laén. Tho keuneuk pajoh mie inong kok jan saboh gampông. Ha, tengok sidroe mie agam. Pi meunyoe ramé mie agam, dua-dua boh sapo ka beureh. Ya? Ha. Geutanyoe sidroe tok teungku lam gampông. Bai tamong teungku laén ka beungèh teuh, pakon hana yum lé lôn. Sidroe teuh pih han ék takawai saboh gampông. Tapi meunyoe na dua lhèe teuh teungku, kan cukôp mudah takomunikasi. Ban sidroe malah ka meubulon-bulon ngaji. Ha? Nyoe mungken dia dalam saboh gampông, na lhèe droe gurèe ureueng nyang malém-malém, na lhèe droe ureueng nyang jarang-jarang. Ka mangat. Peugah aju, nyoe sagoe jih urusan droeneuh, sagoe jih urusan droeneuh, sagoe nyoe urusan lôn. Ha, nyoe ka na. Hai kawoe ureueng malém, nyang leubeh malém pada geutanyoe ka. Kuat dah jih. 20 thôn ka lôn kuduek gampông, baroe sa bai woe jih. Ha, pakon timbul rasa sosial lagèe meunan? Dikarenakan kadang-kadang, 'oh watèe geuwoe sidroe ureueng nyang além, pun ureueng gampông nyoe leubeh dekat keupada gobnyan deungon keutimbang ureueng nyang ka duek lam gampông nyan meuploh-ploh thôn. Nah, gobnyan meuploh-ploh thôn geuduek lam gampông, meusidroe ureueng han ék geupeutobat gobnyan. Lé gurèe laén kadang-kadang barô sithôn geuwoe ka ék geupeutobat ureueng tika gampông. Mangka hayeue that beliau jih. Nah, nyang keujeuet geutanyoe nyang peunteng that até. Meunyoe até ka gleh, nyan hana meudaleh pih. Nah, pakon timbul lagèe meunan? Dikarenakan gurèe-gurèe nyoe, 'oh watèe geuwoe dari dayah, kon geupuwoe ileumèe dayah, tapi geupuwoe ileumèe droe geuh. Nyan inan karu. Tapi meunyoe geupuwoe ileumèe dayah, kiban nyang meurunoe meunan geuajarkan lam gampông, nyan han karu pih. Nah, kenapa kon? Karena agama nyoe akan kuat apabila geutanyoe meusaboh. Nyan hana meusaboh, ha. Inoe meusitarok ju lé, geutanyoe gleh-gleh até mandum. Antara gurèe nyoe gleh até, gurèe jih gleh até, gurèe jih gleh até. Tapi hana geutem-tem meusaboh, tapi keudroe-droe geuh meunan. Teungku jih keudroe, teungku jih keudroe, teungku jih keudroe geuh. Nyan han jalan cit agama jih. Ha, agama nyoe jalan di tempat tapi, tapi meunyoe ka geutem meusaboh, ha, nyoe agama nyoe akan leubeh maju ju jih. Ha. Na hal-hal nyang han sanggob lé gobnyan, na rakan nyang leubeh sanggob. Jok bak gobnyan nyoe urusan droen. Ha. Na gurèe laén lom, droeneuh gobnyan muphom bagian radeh. Ha, droeneuh radeh meu'en. Ha. Jadi saban-saban meurangkul jih. Ha. Nyoe keuh nyoe. Berarti imek beureukan nyang ka nampak bak masyarakat bahwa sajih teungku ngon teungku hana akur, nyoe keuh tujuan kamoe uroe nyoe nyang muda-muda nyoe meupeusaboh gurèe-gurèe. Nah, peusaboh gurèe-gurèe, nah, saban misi dan visi geutanyoe untuk menyelamatkan generasi geutanyoe di masa yang akan datang. Nyoe tujuan saya.